Club Junta, Meta Africa. Ishaka Shimashiro wa Bwanchi. Tiendeli moza msanisiendeka Rodi nemunya nane Amati zakale zapita zakala za sopano Zonse zimene zimachitika mu 2025 Tienti zikankire kunkhongo Pano pati kufuna ife tizigadabula chilungamo Kaya ndi boma limene likupanga zosakhala bwino tizikhala pano ifeyo tikugadabula chilungamo Kaya ndi munthu yakuzuza anthu anzake tizikhala pano tikugadabula chilungamo Kuchoka lero pa 1 January kupita chisogolo tizikhala pano tikugadabula na zenizeni ndipo mukamva zina lanu pa radio lomwe musamanyumwenso ya muzingozo wakuti ndinu munthu oyipa Kaya ndi boma, kaya ni ndani kubomako ndi munthu oyipa Kaya ndi osusa boma tikumuyankhula pano uziziwa kunena kuti iwe ndiwe munthu oyipa Komanso munthu ngati akuchita zabwino ifenso pano tizibwera pano nkumuyamikira Ngatinso kaya ndi boma likuchita bwino tizibwera pano ife amunyanane ndikuyamikira Tiendeli mozi ndifuna ndilowe kuzomba Lero ndifuna ndicheze kuzomba Ndikuti tupa 1 January nonse nditakufunirani mafuno abwino chaka cha nyowani Happy New Year yabwino Ndikufuna ndilowe kuzomba Kuimba uku ndikuwa Nyamatoja Kana Blush Ndikachoka pamene pandilo wamboma lichala Thyolo Chakumasamba njatu Komano ndikupita kwa Nkagula uko Kwa Nkagula Kuzomba kwa Mauluka Ndifuna ndicheze kumene kweneo Ndifuna ndicheze ndi a group a Mauluka Ndifuna ndicheze ndi a senior chief a ujeni a wandani a Nkagula Nimukwatutu muno ni mazungulira atu Tiendeli moze musandishiendeka choyamba nipereke moni wa mafuno abwino pa Radio Lomwe Group 1 Radio Lomwe Group 2 Radio Lomwe Group 3 Radio Lomwe Group 4 Radio Lomwe Group 5 Ndikupaseni moni mafanzi onse amene mmansatira DJ Rodi nemunyanane Mphuzisi wa ma DJ Katakwe wa ma DJ Aliponso wina Komanso pano ndimafuna ndipemphe muchaka chino cha nyowani Ndi apemphe amene akuendesa chipani cha DPP amene akuendesa lero boma Ndimafuna ndikuuzeni kuti choyambirira tikumbusani nkhani za misewu Misewu yambiri yaduka, misewu yambiri yavuta Komano musanayambe kupanga misewu ina inayo muzichita maintenance Komano ngati inuyo a DPP muti mutuluke mboma mpaka na 2030 Musanapange msewu wa makanjira pamene pandiye tilambula napo Apa ndiye tilavulira napo pano Mafuna ndikuuzeni inu a chipani cha DPP Msewu wa makanjira umene ndrama zachana ziba chimwendo banda Pamozi ndi chakwera adapita kumangochi kukauza anthu akumangochi Ndikuwauza kuti ndrama za msewu wa makanjira zapezeka Amfumu a makanjira ni mboni Chambo uja nali MP uja amene uja ndi mboni Ndiye mafuna ndinene pano kuti mbava zimene zinatuluka mbomamu Saulos Klaus Chilima munthu wokuba president wa minyama Adana mizanthu akumangochi kuti amangira msewu wa makanjira Ndipo ndikusindika chimwendo banda utupa mutuyi Ndikunena amene uja kuti msewu wa makanjira ndrama zache zonse zilipo atazidi abale inu atanyengera mahule Anthu oyipa inu simuzabwerera somboma anthu oyipa Anthu ongoyankhula pakamwa basi milomo yanu yayikulikuli ngati ya nkhumba Aya saname chimwendo banda iweyo Iwe niwe mtu oyipa kwa basi Ndipo kundende uliko iweyo unayenera ukhale kumene kwa iweyo Mtu oyipa ngati iwe chimwendo banda
bwanji mundilole kuti nditatha bwinobwino kufunirani mafuno abwino chaka cha Yohane amunyanane road ni pano pa radio lomwe tiasadabuze anthu ena ake amene akufuna kuti tizizuzana tokatoka. Akuluakulu ifenso ziko litidalitungira madzi. Amayi athu abambo awo agogo antina wanonono ena ake achi nawonso analitungira madzi ngati ndi ukapolo nawonso anagwira nawo. Ndiyeni mafuna ndilichenjeze mafumu kuba mafumu amene makhalira nthawi zonse kumangofuna ya tea ya sugar ndi mabwera pano ndikukuikani pa mbalambanda. Ifenso makolo anu aja akatungira madzi kuzomba kuno na ifenso tinatungira naye madzi zombayi. Pali nchitidwe wina wake anthu ena ake adandaula kuchokeranso kuzomba. Anthu amene akulima mpunga kuzomba akumala uzidwa kunena kuti muzitipasa ma 15,000 ngati mukufuna kuti niyo mulime poloti iyi. Zimenezi zikuchitika mwa grupu amauluka. Ndiyeni mafuna ndikuuze na grupu amauluka. Mafumu amene nditi ndi atchule pano, mafumu amene nditi ndi atchule pano, mafumu amene wainuyo a grupu amauluka mwachose ufumu. Mwachose ufumu chifukwa akubera anthu anu amuzi mwanu. Akunena kuti ati azipereka ma 15,000 akafuna kulima poloti. Chikhalire nicho mafumu amene usikuti anakumba damu iya. Mazi aja amene amabwera pa poloti yathu isi kuti ifeyo mafumu aja anakumba damu iya. Kuti azitilipisa kapena kuti timatunga pa chisime pawo mazi nkumathirira mpunga wathu iya. Ndiyeni mafuna ndikambe pano ndinene pano ndibwere pano kwauza mafumu awa kunena kuti inuyo a grupu amauluka kwa senior chief ankagula muthese maufumu amene ndifuna kuti nditchule panowa mwaitane muthese maufumu awo. Komanso anthu akalima polotiwa kwauzanso kuti utipasenso matumba 3 a mpunga ngati zimene zinu simukuziziwa mafumu awa mwaitanise ndipo mukhale nawo pansi. Alibe damu, alibe so njigo, alibe kuti iwo ali ni mazi amene akubwera m'madambomu, mazi amene akubwera m'madimbamu, mazi amene akuchokera uko akuchita kuyenda ni nsinje mvula yakumwamba ndi imene imatipeza. Alibe tu damu mafumu amene alibe damu tiafunse ali ndi damu. Mukamalipirisa anthu ma 15,000 kuti anga tufuna kuti ulime apa ngati watenga mapoloti awiri upereke 30,000. Chabwino mukabekhala kuti anthu mkungu alipirisa 30,000 yapa polotipo chabwino. Koma chotengeraso matumba 3 a mpunga ndi chani? Ndipangeso choncho pano ati chipolopolo. Uimvere tu iwe mfumu iwe uimvere. Ule wewe wandikapisa neba akakundilenda mamuna iwe pafupi ngati hapa. Ule wewe wandikapisa neba akakundilenda mamuna iwe pafupi ngati hapa. Amfumu inuyo Mamuna ngati kapilizana wama iwe kumusokoneza. amfumu akapalasiwe. Amfumu akapalasiwe. Inu ndi amfumu okuba inuyo. Inu ndi amfumu okuba inuyo. Ni mamuna ngai inatengana kale ni mamuna ngai mangana malero wa musokoneza. Amfumu amwathunga. Amfumu amwathunga. Malero wa Inu ndi okuba inuyo. Inu ndi okuba inuyo. baka kusea nakubira gatofa mamuna ngai matairira. Komanso amfumu alisani. Amfumu alisani ndino okuba inuyo. Inu mafumu okuba inu. Ndiyeni mafuna ndikuuzeni kuti nchitidwe umene mukuchita usukuthandizani ya. Inatengana kale Chowalipirisa anthu 15,000 pamene inu mulibe damu kapena mwina mwache maziwa kuti munakumba njiko kuno. mamuna ngai Nchitidwe umene wakuluakulu tisamazuzane amalawi tokatoka yaye. Ndimayankhula nthawi zonse kunena kuti ukakhala ufumu ndi wakwanu wakumakazi akwanu. Koma pali zinthu zina zake zitazimvani chisoni anthu amene akupita kumene kuja kumakalimaja ndi amphawi anzanu amene ajawo. Nchifukwa chani inu mafumu ena ankhaza inu mapanga zimenezi? Ati kupasidwa ufumu ndi chifukwa? mamuna ngai
tikadakhala kuti anthu timavota kuti mfumu izichoka tiye tipemphe parliament iti pano pa tipemphe parliament mafumu ena watizichita kuvota sopano kuti 5 years kamatha nawonso mafumu amene azipita mwina ena mukanachepesa zina zimmapanga inuzi je ino amfumu akapalasiwe ndifuna ndikuuze ndi chilungamo kunena kuti musinthe chikhalidwe chanu anthu asamakudandauleni inuyo yayi ndipo inu a group amauluka mafumu amene omwe ayitani ku ofesi yanu mukhale nawo pansi mpaka matumba 3 munthu akalephera ati amachita kumuuza kuti yepaso pa dimbali sulima ya nkhaza za mtundu wanji zimenezo nkhaza za mtundu wanji mona ngati mmanga nyumba za malata mona ngati mulemera ndi olo muzabera anthu mpunga muzabera musumuzwa kuti mukutenga zinthu za soka musumuzwa kuti pamene mukutenga zinthu za soka munthu akakupaseni matumba 3 ampunga uku akudandaula mmene walimira munthu zuwa ndi zuwa kumakadi ya zinthu za matemberero ndifuna ndikuzeni kunena kuti pamaso pa Mulungu matumba 3 amene mmatenga wa 15,000 amene mmatenga pamaso pa Mulungu sindaliso zimenezo ya ndipo eniyo Mulungu azikulangani chaka ndi chaka mafumu inu muzikhala ni njala inuyo ndipo mmabanja mwanonso musamayende bwino muzingobweraso mikangano yokha ndikutemberera ineyo muzina la Ambuye wanga Yesu Kristo mukutenga zinthu za soka za tukuta lanzanu inu kumakangolidia basi chifukwa cha dote aya akulu tisamapangane nkhaza ya aitaneni mwa ulemu mwauze kunena kuti mukalima apa chabwino muzindipasa ndrama yokwana 15,000 basi ino ndikuthera pompo kuma chomatengera mpakaso matumba 3 kuti munthuso ndichani inuyo tisamapangane nkhaza ya bwanji mundilolenso kuti so ndilowenso mboma la Thyolo ndikafike kumolere kumakwasa uko chakuje akuchanuko kumasamba nchati makamaka ukuku yavuta ni nkhani ya fetereza yavuta ndipo Profesa Arthur Peter Mutharika atauza anthu kuti agule fetereza nkhani imene ndiye yavuta kwambiri ndi anthu akuba ndi anthu akuzitenga ngati mwina mwache feterezayo ndi wa ambuyawo ngati mwina mwache feterezayo ambuyawo anango auza kunena kuti fetereza ati azibwera kuno ndi wanu fetereza yetu siwazizukulu zanu ya sizona mamuno kakutengera kutali ngomwe uko iyo ngofika kumuyaka komwe muna magobo ndi wina sibele zitabu na muna nyange yawa ndipangeso choncho bwanji asabunya umechimfulawa achiba ndini mafuso kuti pandeka kulepera kupeza mayangu chone chonde nditalize na bale wanga kupeza mayangu Majonga akatenga mpini kapena ntungo pagalu okhala wake akakamusumire ndani akuti munthu atakhala kuti watenga mpini ndi kupha galo okhala wake atakamusumire akhala ndani akagalo ataluma mbuyake kufika na mpaka kujipana mbuyake okufuna kusuma akakamusumire ndani akuti nanga munthu galu wache yemwe atamuluma akamusumira akhala ndani anthu okuba inu mukuba za Malawi inu okuba inu amene mukuba za Malawi nchifukwa chake anthu akubweresa pa tebulo langa radio lomwe ndikumatuza ife kunena kuti amunyanani tiyankhulireni kuno koti kulandira nkhaza izi anthu okuba inu ndimafuna ndikambe ndinu anthu okuba inu Mr. Majonga mulibwanji ndi upaseni moni munthu okuba iwe
ndikunena tu ndiwe majonga munthu okubaiwe anthu akuzuzikira Federeza koma iweyo kumapanga zinyengo zokhazo kama majonga. Wina so kumene koko ni mfonya so iwe okubaiwe so kupanga so zinthu zichinyengo so za Federeza so. Mufuna amalawa athawire kutiko. Mr. Nkulukuta muyo wanina bwino Federeza indapa sambawi ambawe zikula 10,000. Koma inu mpaka na 60,000, 70,000 hadi pasa ni kuno 70,000. Ukunena zona iwe mfonya ukunena zona iwe. Ya se mfonya nimafuna ndikuze kuti ya nchitidomeo so wabwino ya. Uzivere muntolo kuti radio lomwe ikukuzuzula. Anenepa munthu okuba nkhani za Federeza mukukhuzidwa tu ndikubatu ndikutomezera na apolisi akumangeni inu ya ujeni inu ya gulukunyinda inu. Anenepa sizimakukwanira ni mukamalandira ndalama zina zake zochokera kuchipani sizimakukwanira ni inuyo anthu akamakupasa ni ndalama zina zochokera kuchipani sizimakukwanira ni anthu okubaini. Amenewa akuvuta kwambiri pa polisi pa makamaka pa depo imene yogula Federeza pa Molere. Agulukunyinda amene akupanga zonena zoti pa Molere pamene pakugulidwa Federeza pavute kwambiri anthu ake ndi amene ndachola pamene pa. Pakakhala pa masamba njati ndiye pavutanso pamene pa kwa basi. Apa ndiye akusokoneza apa akusokoneza ndiye ndichimangeni sopano. Achimangeni za ukhansala sizikukwanirani. Achimangeni inuyo ndi kansala so akakhala so kubatangu kuvoterani kumene inuyo. Kumene basi vunye mufuna chani inuyo akansala. Tikadaziwa inuyo achimangeni sitikada kupasa ni vote inuyo. Zona kumagwirizana ni mafumu ndi kumabera limodzi achimangeni zona. Iyo tisamapangani nkhaza yayi. Basi deide basi kumangu muimbira steni tuta basi yese uli pati bwera kuno tipange zijazi nanu asteni kumakavomereza nchitido unyafa ngati umene uwu. Ai Mr. Tuta msamapange zimenezo yayi osamapanga zimenezo yayi muchepese nchitido okubawo. Mr. Nkulukuta moyo wanena bwino Federeza group makamaka amfumu agubudu achimpeni kapena ndikuchuleni chonjo kuti achimpeni zipanga inu muzi muno amfumu inuyo. Ufumu opanda nawo so kaundulaso ufumu olibe kaundula akakuchosani inuyo mulowera kwanu tikakunenerani pano kukuchosani ufumu ifeti ni mphavuto amunyana na rodini ufumu wenu nikuchose mulowera kuti no. Agubudu muzimvere chisoni Agubudu. Tizikondana akuluakulu osamapangana nkhaza ya. Mapeto kwa programu yanga ebwanji mundilolenso kuti nonse amene mwandiimbira foni kuchokera chipani chimene cha UDA4 ndimafuna ndikuuze ndikunena kuti nkhani yonse imene mwandipasira ibweranso mpulogalamu yathu ya mawa pa Friday tikamba bwinobwino nkhani imene pa Friday mu programu yathu ya mwazuka bwanji. Komanso ndimafuna ndikuziwiseni nonse amene makonda radio lomwe
Programu yathu ya mwazuka bwanji tizakambamo nkhani ya UDF nonse amene mwandiyimbira foni. Iyo ndilimbikisa kuti ndiziyankhulabe za atupere kunena kuti atupere 2030 sakuyenera kukhala president wa chipani cha UDF. Mafuna ndikuuzeni nkulimbikiseni kunena kuti nkhani yanu ibwera mu programu imene ya mwazuka bwanji. Komanso ndimafuna ndikuuzeni kwina kulikonse kumene muli nonse amene masatira programu ya DJ Munyanane. Tinanena kuti Saturday makamaka lachisanu chakumazulo tikhala ndi program ya timbireni foni mpereke maganizo anu. Koma tikupepeseni kuti program imene izabwera Saturday 8 o'clock mazulo konsekerani kunena kuti DJ Rod ne Munyanane azabwera online. WhatsApp ndiye zakhala ndikupasa nambala ndicho linga choti mpereke maganizo anu. Mutu wake muzaumvera mpulogalamu ya UDF mwazuka bwanji tikamakamba zimenezi. Anthu ochuluka kwambiri kuimba foni kuno ku radio lomwe mafoni ochuluka kwambiri kuti nkhani imene mwayiyamba Munyanane mupitirize 2030 atupere muluzi asakhale president wa chipani cha UDF akamapita ku convention akasankhe president wina. Ndiye nonse amene mmakonda kumabweranso mbali ina ndi kumatukwana ine ndisindiza kuyankhani ndikulolani kuti muzitukwana. Ine ndimangochita kutumidwa pano ndi anthu olikonda dziko. Bwanji tisiyane pamene pa Rod ne Munyanane. Auri Munyanane akutumayo akupwetekesa ndibwera kumeneko. Ena maimba foni kutera kuti Munyanane ndifuna ndikuuze. Tikazachita kutopa nanu ifeti zangobwera kumene muli kwefe tikumenyeni. Ati munimenye nkhani yake yomwe. Andi anyamata ndiyo sanama ayi akutukwana. Koma osamayankha zopusa. Ine ndizipangabe programu ifandi kuti umidwanso ndi Amalawi. Amalawi onso okonda dziko lawo. Nonse amene mmatukwana anonse amene mabwera apa nkumatukwana. Mafuno abwino chaka chabwino adani anga nonse. Chaka chabwino mwamva. Muzitukwana koma ine sinza kubwezerani. Aya Munyanane koma mwaziwa kunena kuti ena chakukupangirani upo. Zopanda ntchito zimenezo. Mutukwane. Mupange zimene mukufuna. Silingabwere pano ndikumayankha mazoba. Ndapita ndapatuka mnali ndine wa DJ Rod ne Munyanane. Basi ndapita.